Ha? Taas ang part. Labi-labi ni. Tapos kinatubong dyan to Di maklaro na ni. A few moments later. Oh my God! Wow! Video ni part. Video ni. Amang light beam sa atar day. Atar ta pahuway babaw. Ha? Okay, smile. Part. Apa kung part? Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Guru. Banting pag Tayway ra. Tayway ra banting. Tayway ra lagi banting. Ha? Sobra. Hi guys. We are at the top of the hills. Guru. Tumang guru. Ano i-vlog ni? Can I have the light beam? This one. This one, the light beam. Wa man kita ilang plug lagi. Di lagi makita ilang plug, ilang bahay din part. Oh. Di lagi makita plug. Og musaka ka na. Sekulahan na. Vlog may Sekulahan na. Master naging ano dapat. Sekulahan. Oy, di naman Salip dali na mutuhan na Kana mutuhan na dako, manili ka sa lipod. Pwede ha naraman gi kuan. Lutang. Initsa ka ba? Initsa kag makitaan ba to? Mag power beam. Okay. This one is the power beam. This one. Ubikiti. Kasi pagbasa ni. Ubikiti. Power beam. Atubang ni siya sa kugtong. Katong gisakan ako last time ba. Atubang ni siya dito. Na. Vlogger na part. Mani dan ni PC. Ihukot ni guru. Sige guys, kay mures sa mi.